Bienvenidos. Aski urukïpanaya yatichiri, kullakas y jilatas. Buenos días, licenciado, hermanos y hermanas. Nayaxa Díaz Apaza Brian Estiwa satatwa. Yo soy Díaz Apaza Brian Estiwa. Entonces, el día de hoy aprenderemos el abecedario o alfabeto en aymara. El alfabeto en aymara está compuesto por 30 fonemas. 26 fonemas son consonánticos, tres fonemas vocálicos, la A, I y la U. Y un alargamiento vocálico, la diéresis, o sea, ya jiltayiri. Entonces empezaremos con la pronunciación del alfabeto en aymara. A, chi, chhi, ch'i, i, ju, ka, kha, k'a, la, lla, ma, na, ña, pi, phi, p'i, qu, qhu, q'u, ra, sa, ti, thi, t'i, u, wa, g, ya y saya jiltayiri. Gracias. Yuspajara.